flamande. 1883. À Léon Cladel. Les vieux maîtres. Dans les bouches fumées où pendent les jambons, des boudins bruns, des chandelles et des vessies, des grappes de poulet, des grappes de dindon, d'énormes chapelets de volailles farcies, tachant de rose et blanc les coins du plafond noir, en cercle, autour des mets entassés sur la table, qui saignent, la fourchette au flanc dans un tranchoir, tout ce qu'auprès des braques la goinfrerie à table. Kreisbeck, Brackenburg, Tenier, Dussert, Brouwer, avec Steen, le plus gros, le plus ivrogne au centre, sont réunis, menton gluant, gilet au vert, de rire plein la bouche et de lard plein le ventre. Leur commère, corps lourd où se bondent les chairs, dans la nette blancheur des linges du corsage, leur verse à gelons de superbes vins clairs, qu'un ray d'or du soleil égratigne au passage, avant d'incendier les panses des chaudrons. Elle, ces folles, sont reines dans les godailles, que leur amant, goulé d'amour et de jurons, mène comme un beau temps des vieilles truandailles, trempe en eau, regard en feu, langue dehors, avec de grands quais, scandant les chansons grasses, des poings brandis au clair, des luttes corps à corps, et des coups assénés à broyer leur carcasse, tandis qu'elle, le sang toujours à fleur de peau, la bouche ouverte au chant, le gosier aux rasades, après des sauts de danse à fendre le chaos, des chocs de corps, des heures de chair et des borades, des lèchements subis dans un étreignement, toute moite d'ardeur, tombe des poitrails, et une odeur de mangeaille au lard, violemment, sort des mets découverts, de larges écuellés, de jus fumant et gras où tremblent des rôtis, passant et repassant sous le nez des convives, excite d'heure en heure, à neuf, leur appétit. Dans la cuisine, on fait en hâte les lessives, de plats vidés et noirs qu'on rapporte chargés, des saucières d'étincoles du pied aux nappes, les dressoirs sont remplis et les celliers gorgés. Tout autour de l'estrade, où rougeoient ses agapes, pendent à des crochets paniers, passoires, grilles, casseroles, bougeoirs, briquets, cruches, gamelles. Dans un coin, deux magots exhibent leur nombril. Ils trônent verre en main sur 2 tonnes jumelles. Et partout, à chaque angle ou relief, ici, là, au pommeau d'une porte, aux charnières d'armoire, au pilon des mortiers ou à nappe de gala, sur le mur, à travers les trous de l'écumoire, partout à droite, à gauche, au hasard des reflets, scintillent des clartés, des gouttes de lumière, dont l'énorme foyer où des coqs, des poulets, rôtissent tout entiers sur l'ardente litière, aspergent avec le feu qui chauffe le festin, le décor monstrueux de ces grasses kermesses. Nuit, jour, de l'aube au soir et du soir au matin, eux, les maîtres, ils les donnent aux ivrognesses. La farce épaisse et large en rire, c'est la leur. Elle se trousse là, grosse, cynique, obscène, regard flambant, corsage ouvert, la gorge en fleurs, la gaieté secouant les plis de sa bédaine. Ce sont des roueries d'orgie et de rudes qu'on entend, grouiller, monter, siffler, de sourdines en crécelles, un vacarme de pauvreté en se fendant, un entrechoquement de fer et de vaisselle. Les uns, Brouwer et Steen, se coiffent de paniers. Brackenburg symbolise avec 2 grands couvercles. D'autres raclent les grilles avec les tisonniers. Affolés et hurlant, tous sous, dansant en cercle, autour des ivres morts qui roulent, pieds en l'air. Les plus vieux sont encore les plus goulus à boire, les plus lents à tomber, les plus goinfres de chair. Ils grattent la marmite et sucent le bouilloire. Jamais repu, jamais gavé, toujours vidant, leur nez, lui, de lécher le front des casseroles. D'autres encore font rendre un refrain discordant au crin-crin, où l'archet s'épuise en cabriole. On vomit dans les coins. Des enfants gros et sains demandent à téter avant qu'on les endorme. Et leur mère, debout, suant entre les seins, bourre leur bouche en rond de leurs tétons énormes. Tout gloutonne à crever, hommes, femmes, petits,
Un chien sans pifre à droite, un chat mastic à gauche. C'est un déchaînement d'instinct et d'appétit, de fureur d'estomac, de ventre et de débauche. Explosion de vie où ces maîtres gourmands trouveraient pour s'affadir dans les affaîteries, campaient gaillardement leurs chevalets flamands et faisaient des chefs-d'œuvre entre deux souleries. La vachère. Le mouchoir sur la nuque et la jupe lâchée, dès l'aube, elle est venue au package, de loin, mais sommeillant encore. Elle s'est recouchée, là, sous les arbres, dans un coin. Aussitôt elle dort, bouche ouverte et ronflante. Le gazon monte, autour du front et des pieds nus. Les bras sont repliés de façon nonchalante, et les mouches rôdent dessus. Les insectes de l'herbe, amis de chaleur douce et de sol attiédi, s'en viennent à vol lent, se blottir, paraissant, sous la couche de mousse qu'elle réchauffe en ses talons. Quelquefois, elle fait un geste gauche, avide, et farouche autour d'elle un murmure ameuté, d'abeilles, mais bientôt, de sommes encore avides, se tourne de l'autre côté. Le package de sa flore lourde et charnelle encadre la dormeuse à souhait, comme en lui, la pesante lenteur des bœufs incarne en elle, et leur paix lourde en son œil lui. La force bossuant de nœuds le tronc des chênes, avec le sang éclatant son corps tout entier. Ses cheveux sont plus blancs que l'orge dans les plaines, les sables dans le sentier. Ses mains sont de rougeur crue et rêche, la sève qui roule à flot de feu dans ses membres allés, bat sa gorge, la gonfle et, lente, la soulève, comme les vents lèvent les blés. Midi, d'un baiser d'or, la surprend sous les saules, et toujours le sommeil s'alourdit sur ses yeux, tandis que des rameaux flottent sur ses épaules et se mêlent à ses cheveux. Art flamand. Art flamand, tu les connus, toi, et tu les aimais bien, les gouges, au torse épais, au téton rouge, tes plus fiers chefs-d'œuvre en font foi. Que tu peignes reine, déesse ou nymphe, émergeant des flots, par troupes, en rose îlot ou sirène enchanteresse, ou femelle au contour plein, symbolisant les saisons belles, grand art des maîtres, ce sont elles. Ce sont les gouges que tu peins. Et pour les créer, grasses, nues, toutes charnelles, ton pinceau faisait rougeoyer sous leur peau un feu de couleur inconnue. Elles flamboyaient de ton clair, leurs yeux s'allumaient aux étoiles, et leurs poitrines sur tes toiles formaient de gros bouquets de chair. Les sylvains rôdaient autour d'elles, ils se roulaient, suant d'amour, dans les broussailles d'alentour, et les fourrés pleins de bruit d'ailes. Ils l'amusaient par leur laideur, leurs yeux, poignés trop en l'ombre, illuminaient dans un coin sombre leur sourire, gras d'impudeur. Ces chiens en rue cherchaient des lys. Elle, du moins pour le moment, se défendait frileusement, rose et resserrant les cuisses. Et elle, plus folle encore, arrondissant leurs hanches nues et leurs belles croupes charnues, où cascadaient leurs cheveux d'or. Les invitait aux assauts rudes, les exciter à tout oser, bien que pour le premier baiser, ces femelles fissent les prudes.
conceviez m'être vanté, avec de large opulence, avec de rouges violences, leur corps charnu de vos beautés. Les femmes pâles et moroses ne m'iraient pas dans votre tableau, comme la lune au fond des eaux, leur étisie et leur chlorose. Leurs fronts tristes, comme les soirs, comme les dolentes musiques, leurs yeux malades et phtisiques, où m'y cassent les désespoirs. Leur grâce fausse et gommée, s'alanguissant sur les sofas, sous des peignoirs en taffetas et des chemises parfumées. Vos pinceaux ignoraient le phare, les indécences, les malices et les sous-entendus de vice qui clignent de l'œil dans notre art. Et les Vénus de colportage, les rideaux à demi tirés, les coins de chair moitié montrés dans les nids du décolletage. Les sujets vifs, les sujets mous, les cithères des bergeries, les pamoisons, les hystéries, l'alcôve, vos femmes à vous. Dans la splendeur des paysages et des palais lambrissés d'or, dans le pourpre et dans le décor somptueux des anciens âges. Vos femmes suaient à la santé, rouges de sang, blanches de graisse. Elles menaient les rues en laisse, avec des airs de royauté. Les plaines, partout, d'herbes en mai, d'orge en juillet pleine, de lieu en lieu, au loin, depuis le sable ardent, et les marais sur la campine s'étendant, des plaines jusqu'aux mers du nord, partout des plaines. Autour du plus petit village, où le clocher, aigreté d'un coq d'or et reluisant d'ardoise, grandit sur de maisons hautes de 4 toises, auprès du bourg pêcheur et du bourg maraîcher, toujours si large et loin que se porte la vue, là-bas, où des bœufs noirs beuglent dans les terreaux, où des charges de foin passent par tombereaux, et puis encore là-bas, où quelques voiles entrevues, toutes rouges sur fond diaphane et vermeil, fait deviner les flots, la chanson matinière, des marins qui s'en vont au large, et la rivière que sabrent les rayons lamés d'or du soleil. Partout, soit champs d'avoine, où sont les marjolaines, coins de sel, carrés de lin, arpents de pré, partout, bien au-delà des horizons pourprés, la verte immensité des plaines et des plaines. Sous les premiers ciels bleus du printemps, au soleil, dans la chaleur d'or et à neuf, elle tressaille, l'onde grise encore et lourde au réveil, et ne se doutant pas que les sèves travaillent, tellement le sol tarde à secouer l'hiver. Même quand les vergers dressent les houppes blanches de leurs pommiers, que la feuille, papillon vert, s'est attachée et bat de l'aile au long des branches, quelques terreaux là-bas boudent, compacts et nus. L'eau des fossés déborde et les terres sont sales. L'orée et le sentier boueux, les bois chenus, bien que Mars ait craché ses poumons en rafale. Pourtant, l'on voit déjà des groupes de fermiers, avec leurs lourds chevaux lustrés de blancheur crue, dans les champs divisés par cases de damiers, couper le sol massif au tranchant des charrues. Déjà l'on sème, un grand vieillard qui va rêvant, se moire autour des reins, jette à pleine poignée les graines d'or, qu'abat un brusque coup de vent. Les signons sont à point, les bêches alignées reluisent d'un feu blanc sous les coups du soleil. Et m'est paraît, le
moi des fleurs aromatiques, et servantes et gars en rustique appareil, habits usés et bras nus, sabots au bout des pics, qui de l'aurore au soir fatiguent les labours. Voici les champs sont pleins, les fermes délaissées, on en remet la garde aux chiens veilleurs des cours. La glèbe avec des mains calleuses, convulsées, avec fièvre, avec joie, avec acharnement. La glèbe, pied par pied, coin par coin, est conquise. Partout la lutte et la sueur, le groupement des efforts arrachant la récolte promise. Femmes sarclant le lin, hommes tassant l'engrais, chevaux traînant la herse à travers les cultures. Pendant qu'autour, flattés de soleil tranquille et frais, les trèfles verts, les foins en fleurs, les emblavures, les taillis que l'on voit bondir sous le vent clair, les jardins, les enclos, les vergers, les fleurettes roulent leur bonne odeur excitante dans l'air, où chantent, elles au vent, un millier d'alouettes. Sous les éclats cuivrés flambant du soleil, languit la frondaison des chênes. Sur les routes, un sable jaune et fin cuit dans un clair sommeil. Aura des fossés verts, les mousses sèchent toutes. Une atmosphère ardente encercle la moisson, d'âcres vapeurs, venant de marées noires en fume, tout l'espace enfermé dans le vaste horizon, où les orges au feu méridien s'allument. Alors, par au-dessus des champs, un large vent, un vent du sud, traînant, voluptueux, à presse, avec le va-et-vient de son souffle énervant, la campagne vautrée en sa lourde paresse. Le tressaillement d'or court au ras des moissons, la terre sent l'assaut du rude monté en elle, son seul générateur vibré de longs frissons, son ventre gonflé de chaleur éternelle. De partout sort le flot des germes fécondants, condensés en nuages épaissis de poussière, et qui descend baigné d'amour les blés ardents. On dirait voir fumer de géantes braisières. Des débris d'incendie encore chauds, chaque arpent, chaque tige entr'ouverte est entourée et prise. Des vibrions en font l'assaut éperdument, et l'union se fait en des moiteurs de brise. Le polder moite qui suit à sa force crue, sous les midis, par coins de glaise étincelants, s'étalait-elle, en champs luisants de miroirs blancs, taillés à chocs brutaux de piques et de charrues. La Flandre, au cou de colle de ses gros chevaux roux, bavochant de l'écume au branle de leur tête, et pieds gluants, traînait son vieux travail de bête, par à travers les blocs de ses lourds terreaux mous. De la graisse d'humus et de la bourre fondue coulait dans le vent d'or d'automne, et lentement, toute la plaine enflait sous ce débordement de vie éparse aux quatre coins de l'étendue. C'était, à l'angle clair d'un bois et de marais, des gars casseurs de terre avec de grandes bêches. On entendait souffler leurs cordes en revêche, et d'un rythme visqueux tombaient des tas d'engrais. Plus loin, les servantes tassaient les sacs, par groupes, en mouchoirs rouges, en sabots noirs, en jupons bleus, et se baissaient-elles, leurs reins pliés en deux, faisaient surgir du sol, monstrueuses, leurs croupes. Et derrière eux, l'escaut poussait son flux vermeil par au-delà des prés, des digues masquantes, et les bateaux cinglaient, toutes voiles claquantes,
leurs proues et leurs sabords souffletés de soleil. Voici les nuits longues, les jours blafards. Novembre rempli d'hiver, l'immense plaine morne, où tout est boue et pluie se fond en brouillard, où nuit et jour, matin et soir, l'ouragan corne. Villages et hameaux geignent au vent du nord, l'humidité flétrit les murs de plaques vertes, la neige tombe épaisse et lourdement en dehors, les chaumes noirs groupant entre eux leur dos inerte. Les chiens, au seuil des cours de ferme, sont muets. Les chemins recouverts de flaques et de fange. On travaille les lains en nonchalant de poignets, avec l'air à bras qui ronfle dans les granges. Le fleuve, avec la potier rude, fouette son bord. Dans les bouleaux, plantés en rangées équivoques, sur les digues, un nid d'oiseaux ballotte encore, un seul, et lentement la bise les filoque. Des bruits lointains et sourds sortent des horizons, comme des grondements venus du bout des mondes. Ils passent, tristes vents des funèbres saisons, et sonnent le néant dans leurs notes profondes. La terre geint et crie à les subir. Les bois ont des plaintes d'enfants, des râles et des rages, à se sentir pliés et domptés sous leur poids, dans un cassement sec et brutal de branchage. Ils s'acharnoient des champs planimaux, cinglant les nudités scrofuleuses des terres. La végétation pourrie et leur remous abat sur les chemins les ormes solitaires. Les sapins isolés sont coupés au jarret ou fendus tout du long, en ligne verticale. Les chênes débranchés, il faut une forêt pour résister aux chocs hurleurs de la rafale. Et dans la plaine vide, on n'en rencontre plus que sur les chemins noirs de poussifs attelages, que des voleurs, le soir, le matin, des perclus, se traînant mendier de hameau en village, que de maigres troupeaux rentrant par bataillon sous les soufflets du vent avec des voix bêlantes, que d'énormes corbeaux planants aux ailes lentes qu'ils agitent dans l'air ainsi que des haillons. Cato. Après avoir lavé les puissants muflereaux de ses vaches, curé l'égout et la litière, troussé son jupon lâche à hauteur des genoux, ouvert au jour levant une porte à chatière. Cato, la grasse enfant, la pataude, s'assied, un grand mouchoir usé lui recouvrant la nuque. Sur le vieil escabeau, qui ne tient que d'un pied, dans un coin noir, où lui encore un octililuc. Le tablier de cuir rugueux sert de cuisseur. Les pieds sont nus dans les sabots. Voici sa pose. Le seau dans le giron, les jambes en écart, les 5 doigts grappilleurs étirant les pieds roses. Pendant qu'au réservoir d'étain jaillit le lait, qu'il s'échappe à jet droit, qu'il mousse plein de bulles, et que le nez rougeau de Cato s'en repaît, comme d'un blanc parfum de pâle renoncule. C'est sa besogne à l'aube, au soir, au cœur du jour, de venir traire, à pleine empoignade, ses bêtes, en songeant d'un œil vide aux bombances d'amour, au baiser de son gars dans les charnelles fêtes. De son gars, le meunier, un grand rusteau rablé, avec des blocs de chair bossuant sa carcasse, qui la guette au moulin, tout en veillant au blé, et laboure de baisers gras dès qu'elle passe. Mais son étable avec ses vaches la retient,
Ils sont là 10, 20, 30, tout en graisse, leurs croupes se haussant dans un raide maintien, leur longue queue au ras des flancs, ballant à l'aise. Propres, rien ne lui tend que le poil de leur peau. Forte, leur cuisse énorme et de muscles gonflés, leur grand souffle, dans l'eau j'emplis, ameute l'eau. Leur coup de corne enfonce une cloison d'emblée. Elles mâchonnent tout d'un appétit goulu, gland, carottes, navets, trèfle, sainfoin, farine, le col allongé droit et le mufle velu, avec des ronflements satisfaits de narines. Avec des coups de dents donnés vers le panier, où Cato fait tomber les raves et les barbes, avec des regards doux fixés sur le grenier, où le foin, par les trous, laisse flotter sa barbe. L'écurie est construite à plein torchis, le toit, très vieux, très lourd, couvert de chaume et de ramée. Sur sa charpente haute étrangement s'assoit, et jusqu'au mur étend ses ailes déplumées. Les lucarnes du fond permettent au soleil de chauffer le bétail de ses doux chigniers, et le soir de frapper d'un cinglement vermeil les marbres blancs et roux des croupes alignées. Mais au-dedans s'attise une chaleur de four qui monte des brassins, des ventres et des couches, de bouses mises en tas pendant qu'autour bourdonnent les seins noirs et sonores des mouches. Et c'est là qu'elle vit, la pataude, bien loin, du curé qui sermonne et du fermier qui rage, qu'elle a son coin d'amour dans le grenier à foin, où son garçon meunier la roule et la saccage. Quand les tables au repos éclosent prudemment, que la nuit autour d'eux répand sa somnolence, qu'on n'entend rien, sinon le lourd mâchonnement d'une bête éveillée au fond du grand silence. La ferme. À voir la ferme au loin monter avec ses toits, monter avec sa tour et ses meules en dôme, et ses greniers coiffés de tuiles et de chaume, avec ses pignons blancs coupés par angles droits. À voir la ferme au loin monter dans les verdures, reluire et s'étaler dans la splendeur des mets, quand l'été la chauffait de ses feux rallumés, et que les hêtres bruns l'éventaient de ramures. Si grande semblait-elle, avec ses rangs de fours, ses granges, ses hangars, ses étables, ses cours, ses poternes de vieux clous noirs bariolés, son verger luisant d'herbe et grand comme un chantier, sa masse se carrant au bout de 3 allées. On eût dit le hameau tassé là, tout entier. L'enclos. 4 fossés couraient autour de l'enclos. Or, quand le soleil de mai, brûlant l'air de ses flammes, sabrait l'eau dormante avec toutes ses lames, la ferme s'allumait d'un encadrement d'or. Il s'étendait, plaqué au bord de mousse verte et de lourds nénuphars étoilant le flot noir. Les grenouilles venaient y coasser le soir, l'œil large ouvert, le dos enflé, le corps inerte. Les canards pavoisés y nageaient fiers et lents, des canards bleus, verts, gris, pourpres, des canards blancs, des canards clairs et blancs, avec un grand bec jaune. Ils y plongeaient leur aile et leur ventre lustré, et les pattes battant les os, le col doré, cassaient rageusement des iris longs d'une aune.
Dimanche matin, les nets éveillent d'été des bourgades sous branches, et sous ombre coupée au vent, et les roseaux, et les aiguilles d'or des insectes des eaux, et les barres des ponts de bois et leurs croix blanches. Et près du beurre et lait, et métairies en plaie, et le bousculement des baquets et des seaux, autour de la mangeoire où grouillent les pourceaux, et la servante avec du cru soleil aux manches. Ces nets éveillent dans les matins, des mantelets, des bonnets blancs et des sarraux, par troupelets, gagnaient le bourg et son clocher couleur de craie. Pommes et bigarreaux, et par-dessus la haie, les fruits rouges tentaient, et dans le verger clair, brusque, comme un sursaut, claquait du linge en l'air. La grange s'élargissait là-bas, les granges recouvertes. Au mur, des pecs répis de blancs badigeons, au fait, de manteaux de paille et de joncs, où mordaient par endroits les dents des mousses vertes. De vieux cèpes tortueux les ascendaient, alertes, luttant d'assaut avec les lierres sauvageons. Et deux meules flanquaient, ainsi que deux donjons, les portes qui bâillaient sur les champs, larges ouvertes. Et par elles sortait le ronron des moulins, rompu par les fléaux frappant l'air à coups pleins, comme un pas de soldat qu'un tambour accompagne. On eût dit que le cœur de la ferme battait dans ce bruit régulier qui baissait et montait, et le soir, comme un chant, endormait la campagne. Les vergers, hôtes du moineau-preste et du merle siffleur, des arbres vieux, moussus, les branches étagées, baignaient dans le soleil de mai, sur 20 rangées, leurs dômes élargis dans toute leur ampleur. Les bourgeons sous l'éclat de la jeune chaleur pointillaient les rameaux de rosâtre dragés. Les verdures vêtaient les cimes de frangées, les vaches, le pied lourd, vaguaient dans l'herbe en fleurs. Les pommiers au matin se couvraient de buées qui séchaient lentement ainsi que des suées. Midi pénétrait l'air de longs accablements. Le soir, quand le soleil flambait dans les nuages, on croyait, à le voir cribler d'or les branchages, qu'un grand feu crépitait dans un tas de sarments. L'Abreuvoir. En un creux de terrain aussi profond qu'un antre, les étangs s'étalaient dans leur sommeil moiré et servaient d'abreuvoir au bétail bigarré qui s'y baignait, le corps dans l'eau jusqu'à mi-ventre. Les troupeaux descendaient par des chemins penchants, vaches à pas très lents, chevaux menés à l'amble, et les bœufs noirs et roux qui souvent, tous ensemble, beuglaient le cou tendu vers les soleils couchants. Tous s'anéantissaient dans la mort coutumière, dans la chute du jour
Couleurs, parfums, lumière, explosion de sève et splendeur d'horizon. Des brouillards s'étendaient en linceul aux moissons. Des routes s'enfonçaient dans le soir, infini, et les grands bœufs semblaient râler ses agonies. Le lait. Dans la cave très basse et très étroite, auprès, ce soupirail prenant le frais au nord, les jarres laissaient se refroidir le lait en blanche mare dans les rouges rondeurs de leur ventre de grès. On eût dit aller voir crémer dans un coin sombre d'énormes nénuphars s'ouvrant par les flots lents, ou des mets protégés par des couvercles blancs qu'on réservait pour un repas d'ange dans l'ombre. Plus loin, les gros tonneaux étaient couchés par rang, les jambons suant leur graisse et leur sang, et les boudins crevant leur peau, couleur de cierge, et les flancs bruns avec du sucre autour des bords, engagés aux fureurs de ventre et de corps. Mais en face, le lait restait froid, restait vierge. Les gueux, la misère séchant ses loques sur leur dos. Au jour d'automne, un tas de gueux, sortis des bouges, rôdaient dans les brouillards et les prés au repos, que barraient sur fond gris des rangs de hêtres rouges. Dans les plaines, où plus ne s'entendait un chant, où les neiges allaient verser leur avalanche, seul encore, dans l'ombre et le deuil s'épanchant, quatre ailes de moulin tournaient grandes et blanches. Les gueux vaguaient, les pieds calleux, le sac au dos, fouillant fossé, fouillant fumier, fouillant enclos, dévalant vers la ferme et réclamant pâture. Puis ils reprenaient en chiens pouilleux à l'aventure leur course interminable à travers champs et bois, avec des jurements et des signes de croix. Les porcs, des porcs roses et gras, les mâles et femelles, remplissaient le verger de leurs grognements sourds. Ils couraient par les champs, les fumiers et les cours, dans le ballottement laiteux de leurs mamelles. Près du purin, barrés des lames du soleil, les pattes s'enfonçant en plein dans le gadou, ils reniflaient l'urine et fouillaient dans la boue, et leur peau frémissait sous son lustre vermeil. Mais novembre approchant, on les tuait. Leur ventre, trop lourd, frôlait le sol de cet étain. Leur cou, leurs yeux, leurs groins n'étaient que graisse lourde et d'antre. Leurs fesses, on eût dit qu'ils coulaient du sein doux. On leur raclait les poils, on leur brûlait les soies, et leurs bûchers de mort faisaient des feux de joie.
cuisson du pain. Les servantes faisaient le pain pour les dimanches, avec le meilleur lait, avec le meilleur grain. Le front courbé, le coude en pointe hors des manches, la sueur les mouillant et coulant au pétrin. Leurs mains, leurs doigts, leur corps entier fumait de hâte. Leur gorge remuait dans les corsages pleins. Leurs 2 poings monstrueux pataugeaient dans la pâte et le moulaient en rond comme la chair des seins. Dehors, les grands fournils chauffaient leurs braises rouges et 2 par 2, du bout d'une planche, les gouges, dans le ventre des fours engouffraient les pains mous. Les flammes, par les gueules s'ouvrant au passage, comme une meule énorme et chaude de chiens roux, sautaient en rugissant leur mordre le visage. Les récoltes. Sitôt que le soleil dans le matin luisait, comme un éclat vermeil sur un saphir immense, que dans l'air les oiseaux détaillaient leur romance, la ferme tout entière au travail surgissait. Un va-et-vient, mêlé d'appellatifs bruissaient, et les bêtes de cour, en farfouille, en démence, courant, sautant, volant, mêlaient d'accoutumance leurs cris et leur folie à ce bruit qui haussait. Et dès l'aube, on partait ensemble le long des haies, sarclés des champs de lin, entourés de soleil, coupés et tassés, rentrés le foin par chariot. Là-haut, chantaient pinsons, tarins et loriots, les plaines embaumaient au loin, et gars et gouges tachaient les carrés verts de camisoles rouges. La grande chambre. Et voici quelle était la chambre hospitalière, où l'étranger trouvait bon gîte et réconfort, où les fils étaient nés, où l'aïeul était mort, où on avait tassé ce grand corps dans sa bière. Aux kermesses, aux jours de foire et de décor, la ferme y célébrait la fête coutumière, et jadis, quand vivait encore la fermière, elle y trônait au centre, avec ses pendants d'or. Les murs étaient crépis, 2 massives armoires étalaient dans les coins leurs bois zébrés de moire. Au fond, un Christ en plâtre expirait sous un dais. Le front troué, les yeux ouverts sur les ivresses, et le parfum des lards et la senteur des graisses montaient vers son cœur nu, comme un encens mauvais. La cuisine. Au fond, la crémaillère avait son croc pendu. Le foyer scintillait comme une rouge flaque, et ses flammes, mordant incessamment la plaque, y rongeaient un sujet obscène en fer fondu. Le feu s'éjouissait sous le manteau tendu. Sur lui, comme l'auvent par-dessus la baraque, dont les bibelots clairs de bois, d'étain, de lac, crépitaient moins aux yeux que le brasier tordu. Les rayons s'échappaient comme un jet d'émeraude, et, ci et là,
partout, donnaient des chiquenaudes, de clarté vive aux brocs de verre, au plat d'émail. À voir sur tout relief tomber une étincelle, on eût dit, quand le feu s'émiettait par parcelles, qu'on venait du soleil à travers un vitrail. Les greniers. Sous le manteau des toits s'étalaient les greniers, larges, profonds, avec de géantes lignées, de solives en croix, de poutres, de sommiers, d'où pendait à ses fils un peuple d'araignées. Les récoltes en tas s'y trouvaient alignées, les froment par quintaux, les seigles par paniers, les orges de clarté poussiéreuse baignées, l'avoine et le colza par monceaux réguliers. Un silence profond et lourd, telle une mare, s'étendait sur les grains que coupait de sa barre et de ses lames d'or le soleil de juillet. Au reste, les souris toutes se tenaient coites, les museaux enfoncés dans leur niche étroite, tandis que sur un vent, le grand chat blanc veillait. Les tables. Et pleines d'un bétail magnifique, les tables, à main gauche, près des fumiers étagés hauts, volets fermés, dormaient d'un pesant sommeil chaud, sous les rayons serrés d'un soleil irritable. Dans la moite chaleur de la ferme au repos, dans la vapeur montant des fumantes litières, les bœufs dressaient le roc de leur croupe altière, et les vaches beuglaient très doux, les yeux mi-clos. Midi sonnant, les gars nombreux cuiraient les auges, et les comblaient de foin, de lavande, de sauge, que les bêtes broyaient d'un lourd mâchonnement, tandis que les doigts gourds et durcis des servantes étiraient longuement les mamelles pendantes et grappillaient l'épi tendu, canaillement. Les espaliers. D'énormes espaliers tendaient des rameaux longs, où les fruits allumaient leur chair et leur pléthore, pareil, dans la verdure, à ces rouges ballons, qu'on voit flamber les nuits de kermesse sonores. Pendant 20 ans, malgré l'hiver et ses grêlons, malgré les gels du soir, les givres de l'aurore, il s'était accroché aux fentes des moellons pour monter jusqu'au toit, monter, monter encore. Maintenant, ils couvraient de leur largeur les murs, et sur les pinault éclairs, poires et pommes, bombaient superbement des seins pourprés et mûrs. Les troncs géants, crevés partout, suaient des gommes, les racines plongeaient jusqu'au prochain ruisseau, et les feuilles luisaient comme des vols d'oiseaux.
en hiver. Le sol trempé se gerce aux froidures premières. La neige blanche essaime au loin ses duvets blancs et met au bord des toits et des chaumes branlants des coussinets de laine irisés de lumière. Passent dans les champs nus les plaintes coutumières, à travers le désert des silences de l'an, où de grands corbeaux lourds battent l'air des volants et s'en viennent de fin rôder près des chaumières. Mais depuis que le ciel de gris s'était couvert, dans les fermes riait une gaieté d'hiver. On s'assemblait en rond autour du foyer rouge. Et l'amour s'éveillait, le soir, de gars à gauche, au bouillonnement gras et siffleur du brassin, qui grouillait comme un ventre en son chaudron d'airain. Truandaille. Dites, jadis, ripailleto, dans les bouges et dans les fermes, les gars avaient les reins plus fermes, et les garces plus beaux tétons. Alors, en de longues tablées, autour des mets grossiers, mais bon, autour des lards et des jambons et des mangeailles rassemblées, de grands buveurs compacts et forts riaient et chantaient, gueulaient à boire, bafferaient à casser leurs mâchoires, hurlaient à réveiller les morts. Chacun avait, à droite, à gauche, chair de femelle à savourer, chair grasse, prête à se cabrer, en dérivade de débauche. Chacun avait là 2 brasiers, 2 yeux allumés, 2 prunelles, bûchées de volupté charnelle, où retirent des amours entiers. 2 seins tout frais, tout ronds, tout rouges, frailleront à mordre dedans, à les marquer d'un coup de dent, 2 seins pétissants de gouge, bombant le haut des tabliers et ressemblant aux pommes mûres qu'on voit grossir dans les ramures, gigantesques des espaliers. Toutes ces garces en folie sablaient aussi des braques d'étain, et comme leurs gars, ventre plein, menton poissé, langue salie, râlaient en proie aux rudes fiévreux, dans un emmêlement farouche, criaient, juraient à pleine bouche, et pour leur mal amoureux, se battaient, tombaient pêle-mêle, parmi les tables, dans les coins, ruaient des pieds, tapaient des poings, roulaient dans une ivresse telle qu'on eût dit entendre le bruit d'une lutte à mort dans les bermes, et que les chiens veilleurs des fermes hurlaient d'effroi toute la nuit. La vache. Dès 5 heures, sitôt que l'aurore fit tache sur l'enténèbrement nocturne, piqué d'or, un gars traça des croix sur le front de la vache et, de l'icole tendue, la mena vers la mort. Partout dans les clochers sonnaient les réveillés, les chants riaient, malgré les brouillards étendus. Sur la campagne, ainsi que des laines mouillées et les froids qui la nuit était redescendus. Des ouvriers lourds et mous à leurs travaux revêches allaient, bâillant encore, muets, presque dolents. Sur leur énorme dos luisait l'acier des bêches, plaquant le jour brumeux et gris de miroirs blancs. On entendait gronder des fracas de roulage sur les pavés, des bruits de vieux chariots pleins. Au loin se balançaient des charges de fourrage entre les coins de blé et les recoins de lin. Les poternes s'ouvraient partout, au long des routes, avec des grincements de clés et de verrous, et les bêtes de clos à clos s'appelaient toutes, et la vache passait très lente et beuglait doux. À droite,
On voit blondir l'immensité de plaine, des carrés roux faisant des angles dans les verts, des villages par tas, des hameaux par vingtaines, avec de grands zigzags de route à travers. À gauche, les vergers rajeunis qui filoquent le vent de juin, soufflant sur les massifs fleuris. Toute l'explosion de l'estivale époque, blanche sous un azur jeune, brouillé de gris. Enfin, par un dernier détour de sente verte, on parvient au village assis sur un plateau. La boucherie est là, tout en haut, large ouverte, dans un encadrement plaqué de champs et d'eau. La vache brusquement s'arrête au seuil du porche. Tout est rouge autour d'elle et fumant. Sur le sol, un taureau tacheté de rousseur qu'on écorche et dont coule le sang par un trou fait au col. Des moutons appendus au mur, tête fendue, des porcs gisant sur la paille, moignons en l'air. Un veau noir sur un tas d'entrailles répandues, avec le coutelas profond fouillant la chair. Et plus loin, au-delà de ces visions rouges, ce sont des coins verdis de blé qu'elle entrevoit, où des bœufs laboureurs que bâtonnent des gouges entaillent le terreau gluant d'un sillon droit. Et voici que se fait la lumière complète, le creusement profond des lointains horizons, le grand jour triomphal et doré qui projette ses flammes d'incendie au ras des floraisons, qui baigne les champs gras d'une sueur fumante, les pénètre à plein feu de ses rayons mordants, les brûle de baisers d'amour comme une amante et leur gonfle le sein de germes fécondants. La vache voit bleuir le grand ciel qui surplombe l'embrasement du sol où l'huile escaut vermeille. Lorsqu'un coup de maille l'étourdit, elle tombe, mais son dernier regard s'est rempli de soleil. Les paysans. Ces hommes de labour que Greuze affadissait dans les molles couleurs de paysannerie, si propres dans leur mise et si roses que c'est motif gai de les voir parmi les sucreries d'un salon Louis XV animé des pastels. Les voici noirs, grossiers, bestiaux, ils sont tels. Entre eux, ils sont parqués par village, en somme. Les gens des bourgs voisins sont déjà l'étranger, l'intrus qu'on doit haïr, l'ennemi fatal, l'homme qu'il faut tromper, qu'il faut leurrer, qu'il faut gruger. La patrie, allons donc, qui d'entre eux croit en elle. Elle leur prend des gars pour les armées soldats. Elle ne leur est point la terre maternelle, la terre fécondée au travail de leurs bras. La patrie, on l'ignore au fond de leur campagne. Ce qu'ils voient vaguement dans un coin du cerveau, c'est leur roi, l'homme en or, fait comme Charlemagne, assis dans le velours frangé de son manteau. C'est tout un appareil de glaive, de couronne, écussonnant les murs de palais lambrissés, que gardent des soldats avec sabres à dragonne. Ils ne savent que ça a du pouvoir. C'est assez. Au reste, leur esprit, balourd en toutes choses, marcherait en sabots à travers droit, devoir, justice et liberté. L'instinct les ankylose. Un almanach graisseux, voilà tout leur savoir. Et s'ils ont entendu rugir au loin les villes, les révolutions les ont tant effrayés que, dans la lutte humaine, il reste les serviles, de peur, s'ils se cabraient, d'être un jour les broyés.
À droite, au long de noirs chemins, creusés d'ornières, avec des tuffes derrière et des fumiers devant, s'étendent le toit bas, le mur nu, des chaumières, sous des lames de pluie et des soufflets de vent. Ce sont leurs fermes. Là, c'est leur clocher d'église, taché de suintements verts de grisé au nord. Et plus loin, où le sol fumé se fertilise, grâce à l'acharnement des herses qui le mordent, sont leurs labours. La vie éclose tout entière entre ces trois témoins de leur rusticité, qui les ploient au servage et tiennent en lisière l'effort de leur labeur et de leur âpreté. Ils sont là, travaillant de leurs mains obstinées, les terreaux noirs, l'humus tout imprégné d'hiver. Pourris de détritus et sueux de taupinés, ils bêchent, front en haut, du pied plantant le fer. Le corps en deux sur les sillons qui l'ensemencent, sous les grêlons de Mars qui flagellent leur dos. L'été, quand les moissons de seigle se balancent, avec des éclats d'or, tombant des cieux à flots, les voici dans le feu des jours longs et torrides, peinant encore, la faux rasant les seigles mûrs, la sueur découlant de leur front tout en rides, transperçant leur peau des bras jusqu'au fémur. Midi darde serré de braise sur leur tête, si crue à la chaleur, quand des champs de métail se cassent les épis trop secs et que les bêtes, le cou criblé de temps, à nos soleils. Vienne novembre avec ses lentes agonies et ses râles roulés à travers les bois sourds, ses sanglots ululants, ses plaintes infinies, ses glas de mort, et les voici suant toujours, préparant à nouveau les récoltes futures, sous un ciel débordant de nuages grossis, sous la bise, cinglant à ras les emblavures et trouant les forêts d'énormes abattis, de sorte que leur corps tombe vite en ruine, que jeunes, s'ils sont beaux, plantureux et massifs, l'hiver qui les froidit, l'été qui les calcine, font leurs membres affreux et leurs torses poussifs. Que vieux, portant le poids renversant des années, le dos cassé, les bras perclus, les yeux pourris, avec l'horreur sur leur face hérissonnée, ils roulent sous le vent qui s'acharne aux débris. Et qu'au temps où la mort ouvre vers eux ses portes, leur cercueil, descendant au fond des terrains mous, ne semble contenir que chose de fois morte. Les soirs de vent en rage, de ciel en remous, les soirs de bise au champ et de neige essaimée, les vieux fermiers sont là, méditant, calculant, près des lampes, d'où monte un filet de fumée. La cuisine présente un aspect désolant. On soupe dans un coin, toute une ribambelle d'enfants sales gloutonnent au reste d'un repas. Des chats osseux, raclés, lèchent les fonds d'écuelles. Les coques teintent du bec contre l'étain des plats. L'humidité s'attache aux murs lépreux. Dans l'âtre, 4 pauvres tisons se tordent de maigreur, avec des jets mourants d'une clarté rougeâtre. Les vieux ont au front des pensées pleines d'aigreur. Bien qu'en toute saison, tous travaillassent ferme, que chacun de son mieux donna tout son appoint. Voilà 100 ans, de père en fils, que va la ferme, et que bon an, mal an, on reste au même point. Toujours même train-train, voisinant la misère, et c'est ce qui les ronge et les mord lentement. Aussi la haine, ils l'ont eu comme un ulcère, la haine patiente et sournoise, qui ment. Leur bonhomie et leur rire couvrent la rage, la méchanceté luit dans leur regard glacé. Ils puent les fiels et les rancures que, d'âge en âge, les souffrances en leur âme ont amassées. Ils sont âpres, au gain minime, ils sont sordides, ne pouvant conquérir leur part, grâce au travail,
La lésine rend leur cœur dur, leur cœur fétide. Et leur esprit est noir, mesquin, pris au détail, stupide et terrassé devant les grandes choses. C'est à croire qu'ils n'ont jamais vers le soleil levé leurs yeux, ni vu les couchants grandioses, s'étaler dans le soir ainsi qu'un lac vermeil. Au kermesse, pourtant, les paysans font fête. Même les plus crasseux, les plus ladres. Leurs gars, ils vont chercher femelles et s'y chauffer la tête. Un fort repas, graissé de sauce et de lard. Salle à point, les gosiers les enflamment à boire. On roule au cabaret, goût serrant, cœur en feu. On y bataille, on y casse-gueule et mâchoire. Ou Jean Dubourg voisin, qui voudrait, nom de Dieu, lécher trop goulûment les filles du village et gloutonner un plat de chair qui n'est pas leur. Tout l'argent mis à part y passe, en gaspillage, en danse, en broc offert de sableur à sableur, en bouteilles, gisant à terre en tas difformes. Les plus fiers de leur force ont des gestes de roi, à rafler d'un seul trait des pots de bière énormes, et leurs masques, plaqués de fer, dardant l'effroi, avec leurs yeux sanglants et leurs bouches gluantes, allument des soleils dans le grouillement noir. L'orgie avance et flambe. Une urine puante mousse en écume blanche aux fentes du trottoir. Des soulards assommés tombent comme des bêtes. D'autres vagues, serrant leurs pas pour s'affermir. D'autres gueulent tout seuls quelques refrains de fête, coupés de hoquets gras et d'arrêts pour vomir. Des bandes de braillards font des rondes au centre du bourg, les gars aux gouges faisant appel, les serrent à plein bras, les cognent ventre à ventre, les lâchant, les cherchant dans un assaut charnel, et les tombent, jupons levés, jambes ruantes. Dans les bouges, où la fumée en brouillard gris roule au plafond, où les sueurs gluantes, des corps chauffés, les senteurs des corps flétris, étames de vapeur les carreaux et les pintes. À voir des bataillons de couples se ruer, toujours en plus grand nombre autour des tables peintes, il semble que les murs sous la heure vont craquer. La soulerie est là, plus furieuse encore, qui trépigne et vacarme et tempête à travers des cris de flûte aiguë et de pistons sonores. Rustre en sarrau bleu, vieille en bonnet clair, gamin hâve, fumant des pipes ramassées, tout ça saute, cognant des bras, grognant du groin. Tapant des pieds, parfois les soudaines poussées, de nouveaux arrivants écrasent dans un coin, le quadrille fougueux qui semble une bataille. Et c'est alors à qui gueulera le plus haut, à qui repoussera le flot vers la muraille, dût-il trouver son homme à longs coups de couteau. Mais l'orchestre aussitôt redouble ses crieries et, couvrant de son bruit les querelles des gars, les mêle tous en des fureurs de sauterie. On se calme, on rigole, on trinque entre pochards. Les femmes à leur tour se chauffent et se saoulent. Lassés du désir charnel brûlant leur sang, et dans ces flots de corps sautants, de dos qui houlent, l'instinct lâché devient à tel point rugissant qu'à voir gare ces gars se débattre et se tordre, avec des heurts de corps, des cris, des coups de poing, des bonds à s'écraser, des rages à se mordre, à les voir se rouler ivre-mort dans les coins, se vautrant sur le sol, se heurtant au bossage, suant, l'écume blanche aux lèvres, les deux mains, les 10 doigts, saccageant et vidant les corsages. On dirait, tant ces gars fougueux donnent des reins, tant sautent de fureur les croupes de leur gouge, des ardeurs s'allumant au feu noir des viols. Avant que le soleil narde de flammes rouges, que les brouillards blancs ne tombent à plein vol, dans les bouges,
on met un terme aux saouleries. La kermesse s'épuise en désaccablement. La foule s'en retourne, et vers les métairies, on la voit disparaître avec des hurlements. Les vieux fermiers aussi, les bras tombants, les trognes dégoûtantes de bière et de gros vin sablé, gagnent, avec le pas zigzagant des ivrognes, leur ferme assise au loin dans une mer de blé. Mais au creux des fossés que les mousses veloutent, parmi les plants herbus d'un enclos maraîcher, au détour des sentiers gazonnés, ils écoutent rugir encore l'amour en des festins de chair. Les buissons semblent être habités par des fauves. Des accouplements noirs bondissent par-dessus, les lins montants, l'avoine en fleurs, les trèfles mauves. Des cris de passion montent, on n'entend plus que des spasmes râlants auxquels les chiens répondent. Les vieux songent aux ans de jeunesse et d'ardeur. Chez eux, même appels de mort qui se confondent. Dans les tables où se sont glissés les maraudeurs, où la vachère couche au milieu des fourrages, dans l'auge dont les gars font choix pour le déduit. Même enlacement, même cri, même rage, même fureur d'aimer rugissant dans la nuit. Et dès qu'il est levé, le soleil, dès qu'il crève de ses boulets de feu le mur des horizons, voici qu'un étalon, réveillé dans son rêve, hennit que les parts ébranlent leurs cloisons, comme allumés par la débauche environnante. Crêtes pourpres, des coqs se haussent sur le foin, et sonnent le matin de leur voix claironnante. Des poulains attachés se cabrent dans un coin. Des chiens bergers, les yeux flambants, guettent leur lys. Et les naseaux souillants, les pieds fouillant le sol, des taureaux monstrueux ascendent les génisses. Alors vautrés aussi dans leur rude d'alcool, le sang battant leur cœur et leur tempe blêmie, le gosier desséché de spasmes étouffants, et cherchant à tâtons leurs femmes endormies. Eux, les fermiers, les vieux, font encore des enfants. Marine. Autant de froid humide et de vent nasillard, les flots clairs s'étamaient d'étoupes et de bruyères. Ils traînaient à travers les champs de verdure sale. Leur cours s'est terminé en pierres colossales. Les roseaux desséchés pendaient le long du bord. Le ciel, muré de nuit, partout, du sud au nord, retentissait au loin d'un fracas d'avalanche. Les neiges vacillaient dans l'air, flamèches blanches. Et sitôt qu'ils gelaient, des glaçons monstrueux descendaient en troupeaux larges et tumultueux, s'écrasant, se heurtant comme un choc de montagne. Et lorsque les terreaux et les bois se taisaient, eux s'attaquaient l'un l'autre, et craquaient, et grinçaient, et d'un bruit de tonnerre ébranlaient les campagnes. Au sortir des brouillards, des vents et des hivers, le site avait les taux mouillés des aquarelles. L'escaut traînait son cours entre les iris verts et les saules courbant leurs branches en ombrelles. Il coulait clair et blanc dans les limpidités, et les oiseaux chantaient parmi les roseraies. Il coulait clair dans les splendeurs et les gaietés, et mirait les hameaux, tête en bas, dans les baies. Là, sous la chaleur neuve et la clarté des veilles, des chalands goudronnés luisaient dans le soleil, des vapeurs ameutaient les flots lents de leurs roues. Des mâts se relevaient, misaines et beauprés, et les voiliers géants dressaient sur l'eau leurs proue, où des nymphes en bois bombaient leurs soins dorés.
Sur le fleuve, rempli de mâts et de voilures, un ciel incandescent tombait de tout son poids et gerçait et grillait le sol de ses brûlures, comme s'il l'eût couvé sous des ailes de pois. Près des digues, bouillaient le limon et la vase. Les pointes des roseaux s'aiguisaient de clarté, et les vaisseaux craquaient du sommet à la base, sous l'accablant fardeau de ces torridités. Plus loin, près d'une passe où le courant sans sable émergeait, s'étirait de jaunes bancs de sable, que des oiseaux, l'aile au soleil, tachaient de blond. Le site entier chauffait dans un air de fournaise et semblait menacé d'un embrasement lent, et les flots criblés d'or charriaient de la braise. En automne, saison des belles pourritures, quand au soir descendait le couchant et en feu, on voit au bas du ciel d'immenses balayures, de jaune, de carmin, de vert, pomme et de bleu. Les flots traînent ce grand horizon dans leur moire, se vêtent de ces tons électriques et faux, et sur fond de soleil, des barques toutes noires vont comme des cercueils d'ébène au fil des eaux. Les voix du jour mourant, funèbres et lointaines, roulent encore dans l'air avec le vent des plaines, et les sons d'Angélus tintant de tour en tour. Mais tout cris vont mourir, et mourir toute flamme. L'appel des passeurs d'eau va se faire à son tour. Voici qu'on n'entend plus qu'un bruit tombant de rames. Amour rouge. Et qu'importe les mots méchants et les parlottes, s'ils ont la volupté de se sentir à deux, que lui font l'œil mauvais les cris de bigote, quand au soir descendant au long du chemin creux, il la sent s'allumer de charnelle tendresse, qu'il étreint contre lui, regarde longuement son cou large, où sont faits des coins pour les caresses, ses yeux d'où sort l'ardeur de son embrasement, qu'elle vibre et s'affole et s'offre tout entière, que la rage d'aimer l'enflamme, qu'elle veut, tant le sang de son cœur lui brûle chaque artère, tant hurlent ses désirs et ses instincts en feu, ne faire de son corps qu'une table dressée, où son gars mangerait et boirait jusqu'au jour, la bouche gloutonnante et la manche troussée. Tout un festin de chair, de jeunesse et d'amour, et pendant qu'il la chauffe, ils vont par les saulets, par les sentiers moussus, faits pour s'en aller d'eux. Ils vont toujours, tirant les feuilles hors des haies, les mordant avec fièvre et les jetant loin d'eux. Il confie en riant ce qui troublait sa tête, avant qu'il n'eût espoir certain de l'épouser. Il se rappelle encore, tout comme elle, la fête, où de force il plaqua ses lèvres d'un baiser. Mais c'est elle, à présent, qui s'empoisse la bouche, qui s'en saoule et s'en gave au godail d'amour, au grand air, sous l'éclat du soleil qui se couche, et dans le rouge adieu de la nature au jour. Et d'un commun accord, sans pourtant se rien dire, au coude d'un chemin menant endroit au fouillis, le cœur battant son plein, le visage en sourire, il cherche où s'asseoir dans les paix des taillis. Et près d'un blond carré d'orge, dans la verdure, fraîche et vibrante encore et gazouilleuse au vent, il déniche, comme au hasard, une encoignure, faite de bois derrière et de buissons devant. Un coin calme, où bruit seul parmi les poutres, la respiration onduleuse des blés. Se regardant toujours et s'attirant l'un l'autre, ils se sont abattus,
haletant et troublé. Et c'est alors un cri d'essence, une fringale, un assouvissement de désir et d'instinct, un combat chair à chair de gouge avec son mâle, des étreintes de corps à se briser les reins, des vautrements si fous que l'herbe en est broyée, comme après un assaut de vent et de grêlons. Les buissons cassés nets et la terre rayée d'un grattage lascif de pieds et de talons. Elle sert de sécher autant qu'il en demande, sans crier, se débattre ou simuler des peurs, ne craignant même plus que le village entende l'explosion d'amour qui saute de leur cœur. Ils songent aux fureurs échauffantes des bêtes, au printemps allumant l'ardeur dans les troupeaux, aux chevaux hennissants, aux vaches toujours prêtes, à se courber aux jougs amoureux des taureaux. Et lui, roi de ce corps pâmé, lui maître d'elle, le choisit parmi tous pour mener le déduit, la voyant dans ses bras frissonner comme une aile, sans son orgueil de gars puissant monter en lui. Ses assauts enfiévrés comme un choc de rafale traversent la fureur de leur accouplement. Ses spasmes ont des cris plus profonds que des râles. Son brut bondit sur elle avec des jappements. Il voudrait l'accabler dans une ardeur plénière. Il lui broyer l'essence sous des poids de torpeur. Et ce débordement de lutte dernière devient rage à tel point que leur amour fait peur. Après l'ébruitement du scandale au village, après de longs refus brutaux, un temps viendra où les parents vaincus voudront le mariage. Et l'amant d'aujourd'hui, son gars aimé, sera le même qu'on verra venir le jour des noces, lui donner l'anneau d'or et conduire à l'autel, orné de cierges neufs et de roses précoces, ses 20 ans agités du frisson maternel. Les funérailles. Voici 8 jours qu'a trépassé le vieux fermier, qui, rond par rond, thésaurisa dans un sommier tant d'or et tant d'argent que son énorme bière semblait lourde d'écus quand on l'a mis en terre. La cloche avait carmé longtemps son honneur, les notes battues leur danse en ton mineur. Mais aujourd'hui ses 4 filles s'offrent à boire, tant que l'on veut pour qu'on se saoule à sa mémoire. Dans leur maison, ils ont rangé 30 tonneaux pour des gosiers beaux et clairs, tels des anneaux. Et prétendant que tous aient une part des fêtes, ils ont donné du sucre et de la bière aux bêtes. Les servantes et les valets quittant le deuil, et les 4 porteurs du colossal cercueil, et le fossoyeur borgne et les enfants de messe sont conviés, avant tout autre, à la kermesse. Puis les parents les plus proches et les cousins, ceux qui furent les vieux amis et les voisins, et tels qui sont gaillards et savoureux de derme, sont invités dûment parce qu'ils savent le ferme. Et depuis l'aube, on trinque, à grands bras étamés, dans la salle la plus large, volets fermés, portes closes, tandis que juin gerce de rides, dehors, les champs ardents et les polders torrides. La fête étant vouée uniquement aux morts, on boit sans bruit, on boit sans cri, si l'on boit fort. Et l'ivresse plombant les fronts de somnolence, bientôt l'on boit et l'on se saoule en plein silence. Ils sont là, tous face à face, vagues et lourds, les mains moites, les doigts gauches, les regards gourds, les pieds allongés droits sous la table de chêne, et seul le hoquet gras des bonds de leur bedaine. Le fossoyeur éructe et croit du fond d'un trou, lancé d'un an profond un bloc de terreau mou. Le jeune enfant de messe avec ses mains terrettes, lampe d'un coup son broc, ainsi que les burettes. Les gros porteurs assis côte à côte, le dos, bien que fruste et géant employé sous des fardeaux, d'ivresse et de sommeil, rêvent que leur épaule jongle avec des morts au fond des nécropoles. Un cousin pleure,
ainsi qu'un toit que pluie et vent, rafle d'automne, et tout son corps est comme un vent, sonnant et sanglotant que la douleur secoue, jusqu'à faire égoutter les larmes de ses joues. Seuls d'entre tous, les fils ne semblent point navrés. Ils ont les goussets lourds et les orgueils lustrés. Ils sont comme des coqs debout sur l'héritage, et c'est à coups de bec qu'ils feront le partage. Ils se sentent déjà maîtres du bourg et ceux dont on craindra le geste et le signe des yeux. Aussi, pour affirmer leur droit indubitable, l'un d'eux met t'adore comme un poing sur la table. L'étonnement est si rouge et fervent que tous, bien que mornes, hagards, béants et comme fous, devant ce bloc soudain sorti de son armoire, le verre en main, la bouche ouverte, oublient de boire. Et qu'il faut le rappel d'un porteur de cercueil pour animer en eux le jovial orgueil de décanter au fond des bedaines la lave d'ivresse et de fureur qui boit encore en cave. Les vieilles, les chairs, les belles chairs en fleurs des gouges mortes, jeunes encore, où vont-elles? Et qui de nous les verra resplendir ailleurs, rouges et fortes, et les adorera, toujours à deux genoux? Souvent, lorsque juillet flamboie, on rêve d'elles, leur beau corps défunt qu'on a connu jadis, en plus haut que ne va le vol des hirondelles. Près des cieux, on croit voir de lointains paradis, embrasés de lumière et tapissés de nuit, où l'œil vainqueur, les seins sortis du corset d'or, des anneaux de rubis cerclant leurs jambes nues, le front plaqué d'un feu de soleil qui s'endort, les gouges dans leur gloire ardente se promènent. Ah, celles-là, du moins, ont bien fait de mourir, avant que les laideurs et les maux se déchaînent, sur leur être superbe et trop beau pour souffrir. Mais d'autres que voilà, toutes celles que l'âge courbe, casse, salit, ruine et rabougrit, qui subissent, les chines en deux, le vasselage du cerveau qui s'ébête et du cœur qui pourrit, qui ne veulent crever, quoique jaune flétri, qui s'accrochent au monde et se sèchent d'aigreur, bien que les temps soient là des voluptés taries, sont celles que je hais, celles qui font horreur. Ah, chair des vieilles, chair veule, rêche, moisie, mauvaise chair, tout au plus bonne pour les vers, pourquoi ne pas, avant la sinistre étisie, purger de tes humeurs séniles les champs verts, de ta lèpre l'air frais et de ta jalousie les beaux soirs, le soleil et les chemins d'amour. Chair puante, pourquoi salir de toi la terre? Et qu'avons-nous besoin de tes hideurs? Le jour, vois donc comme il jaillit flamboyant d'un cratère, d'aube comme il émaille en bleu les cieux ardents, comme il rosit au front l'enfance et la jeunesse. Pour vous, vieille, le jour, c'est le masque sans dents, c'est la paupière où du pu congelé se presse, faisant comme une plaie à chacun de vos yeux. C'est le menton piqué de poils roux, c'est la teigne qui ronge par endroits le gris de vos cheveux. C'est un cancer, servant vos faces d'enseigne. Ce sont vos deux sourcils raclés, ce sont vos seins clapotant sur les flancs leurs flic-flac de vessie, flasques. Ce sont vos bras osseux, ce sont vos reins, vos doigts, vos mains, vos pieds gonflés d'hydropésie. C'est votre corps entier, gluant, lépreux, perclus, carcasse répandant une telle asphyxie que les chiens de la mort n'en voudront même plus.
flamande d'autrefois, au grand soleil d'été qui fait les orges mûres et qui bronze vos chairs pesantes de santé. Flamande, montrez-nous votre lourde beauté, débordante de force et chargeant vos ceintures. Sur des tas de foin secs et fauchés, couchez-vous. Vos torses sont puissants, vos seins rouges de sève, vos cheveux sont lissés comme un sable de grève, et nos bras amoureux enlacent vos genoux. Laissez-vous adorer, au grand air, dans les plaines, lorsque les vents chauffés tombent du ciel en feu, qu'immobiles d'orgueil, au bord de l'étang bleu, dans les midis vibrants et roux, trônent les chênes. Au temps où les taureaux fougueux sentent venir, l'accès du rut, la fièvre affolante, à garde, lorsque dans les vergers des fermes on regarde, les jeunes étalons, le cou tendu, hennir. Lorsque l'immense amour dans les cœurs se décharge, lorsqu'il s'enfle au souffle intense de la chair, comme s'ouvre la voile au rage de la mer, aux assauts redoublés d'un vent qui vient du large. Tel, avec vos corps d'un éclat éternel, votre œil miroitant d'or, votre gorge fleurie, nous vous magnifions, femmes de la patrie, qui concentrez en vous notre idéal charnel.